Good morning, America. Good afternoon, Europe, and good evening, Thailand. You are listening to the Internet radio voice of the Thai People's Revolutionary University for Democracy, broadcasting from the city of Berkeley, California, the United States of America, on this appointed day, March 19th, 2012. This is Forward with Thailand, an academic seminar by our invited lecturer, Ajahn Emilio Esteban, a scholar whose interests include issues associated with human rights in Thailand and around the globe. Today we also have with us a special, well-known guest lecturer from England, a respected journalist who has sacrificed his professional path with Reuters just to seek truth and write about Thailand, the land and culture he once fell in love with. Today's program, as promised, we are going to focus on issues surrounding the royal family, the royal scandals, and particularly based on Andrew's latest research, the untold stories about King Rama VIII's death. As usual, today with me, Piangdin Rakthai, acting as the facilitator, helping with the seminar. And now already with us, we have our guest lecturer, invited lecturer, Ajahn Emilio Esteban, and our guest lecturer, Ajahn Andrew Marshall. Andrew and Emilio, are you online now? Hello, online. Sawadee. Oh. Welcome to the program, Kun Andrew, Ajahn Andrew. Thank you very much, Kapun Kap. I know Kun Andrew can speak Thai very well. Nit noi kap. And we're gonna do the entire program in Thai today, right? No. Ajahn Emilio cannot speak Thai that much, right? Yes, but I register. So. I may not be able to speak Thai, but I do know the difference between England and Scotland. Okay, Andrew, what do you say? Well, he's from Scotland. Oh, he's from Scotland. Oh, really? Oh, that's my bad. Okay, I'm sorry. Oh, but he went to Cambridge. See, that's my bad. My bad. Oh, actually, you're from Scotland. Which city? Sorry? Andrew, from which part of Scotland are you? I was born in Edinburgh. Oh, Edinburgh. Oh. I've lived abroad for many years, so I don't get offended if people call me English. Oh, I see. I'm sorry, no, that's really my bad. No problem. A big mistake, I would say. Well, actually, the program today, I guess, Ajahn Emilio today will act as a sort of a person asking question, and then, as far as I can understand, then Andrew, you will be the main lecturer today. It's kind of seminar thing, and I will do the translation part, right? Okay. Well, that sounds like an excellent plan, Dr. Piangdin. Thank you very much for that wonderful introduction. Yeah, I'm going to be asking Andrew some questions about Anada Mahidol, about the article that he wrote recently as part of the Tragedy of King Bhumibol series of articles that he has been writing in Zen Journalist. And the title of this seminar is actually Anada Mahidol, an open and shut case. And it is actually the third seminar in the series of 7 Forward with Thailand seminars. So I guess as an introduction, we could say that Anada Mahidol's death had quite an impact on Thailand, present-day Thailand, and on the Thai nation as a whole. The key word on this issue seems to be silence, and of course to ensure this silence surrounding the death of Anada Mahidol, Thailand has quite strict lèse-majesty laws which enforce this silence on people. Now, last week I think it was, Freedom Against Censorship in Thailand, FACT, called for the case on Anada Mahidol to be reopened. And
it seems that far from dying down, the issue of Ananda's death is gaining more interest, which is precisely why we are holding this seminar, because we want to basically look at the facts surrounding King Ananda's death, the consequence and the effects of this event on present-day Thailand, in relation to the political crisis and lèse majesty law. So thank you very much, Andrew, for joining us. Sure. Dr. Piangdin, do you want to summarize what I've said so that people know what we're doing? Okay, a good idea. Thank you. ท่านผู้ฟังครับก็รายการวันนี้ครับเป็นการเสือปะทะสิงห์นะครับอาจารย์อมิลิโอเนี่ยก็จะสัมภาษณ์คุณแอนดรูว์มาร์ชอลนะครับส่วนตัวผมเองก็จะเป็นแมวตัวเล็กๆนะครับช่วยแปลให้นะครับวันนี้ประเด็นน่าสนใจเลยตอนต้นรายการเราก็แนะนำคุณแอนดรูว์มาร์ชอลแต่คิดว่าพี่น้องเข้าใจว่าไม่น่าจะต้องได้รับการแนะนำมากนะครับเพราะว่าคุณแอนดรูว์มาร์ชอลนี่เป็นผู้ที่เอาข้อมูลจากวิกิพีเดียมานำเสนอแล้วก็ท่านเป็นคนที่ทำงานแล้วก็อยู่ในประเทศไทยหลายปีนะครับทำงานในเอเชียเป็น journalist 17 ปีนะครับอันนี้ผมแอดเป็นข้อมูลให้ว่าที่จริงเราไม่ได้แนะนำคุณมาร์ชอลแอนดรูว์มากแต่ว่าเรียกว่านะคนถ้าจะไม่จำเป็นสำหรับพี่น้องที่ติดตามฟังกันเนี่ยแสดงว่าคงจะทราบดีนะครับท่านได้ไปออกรายการกับคุณจันยายิ้มประเสริฐนะครับที่ Red UDD นะครับแล้วก็เป็นคนที่เขียนบทความอะไรเยอะแยะนะครับโดยเฉพาะนี้บทความที่เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันเรานะครับแล้วก็วันนี้นะคุณแอนดรูว์มาร์ชอลจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นฮอตเลยนะครับเรื่องของกรณีของรัชกาลที่8ของเรานะครับว่ากรณีของการพิจารณาคดีความเนี่ยที่ถูกเปิดขึ้นมาปุ๊บเสร็จแล้วก็เก็บเงียบเป็นความลับและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคู่กับสังคมไทยเรามานานแต่ว่าเมื่อในนามนี้ครับ Freedom Against Censorship in Thailand เนี่ยเป็นองค์กรที่เน้นในเรื่องการต่อต้านการเซ็นเซอร์และการปิดปากของสื่อเนี่ยในประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็ได้เรียกร้องให้มีการเปิดเคสของการเสียชีวิตของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่8ของเราเนี่ยให้เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์เอมิลิโอเนี่ยจะได้ช่วยคุยกับอาจารย์แอนดรูว์มาร์ชอลนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับกรณีสวรรคตของรัชกาลที่8นะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนไทยเราทั่วไปด้วยนะครับอาจารย์แอนดรูว์และอาจารย์เอมิลิโอthat's a question, right? All right. Question. You want a question from me? Okay, that's fine. I've read your article, Andrew, and I think it's excellent. Really, I do. But it was difficult to find questions to. No, how can I put this? It was difficult to select the correct questions to ask because the article is so well researched that there are basically. I mean, I could ask you 1,000 questions, but we can't because we're limited by time. So I've put together some questions that will give you a chance to talk about the article and to talk about the events surrounding Anada Mahidol's death and the implications for Thailand. Now, I want to start by quoting your article. Okay, you said, quote, Rama VIII's reign was haunted from the start. I beg your pardon. Rama IX's, I beg your pardon, got my Ramas all mixed up. Rama IX's reign was haunted from the start. When he was 18 years old, his world was transformed by one shattering event, and the consequences and emotional cost and unanswered questions have pursued him, meaning King Bhumibol, through the decades, despite his repeated attempts to shake himself free. I want to ask you something. In which ways has King Bhumibol tried to shake himself free of presumably guilt? Or is it a feeling of guilt? Or? I mean, what I meant with that passage was that repeatedly over the decades since it happened, we see Bhumibol trying to shift blame. He's very worried that people believe he was responsible. And he can't leave the issue alone. He keeps on revisiting it and trying to clear his name. And the problem is when he does that, it tends to be very counterproductive. It's disastrous. So
in the 1980s, he did a documentary with the BBC Soul of a Nation, where we see Bhumibol talking about what happened, talking very vaguely. It doesn't really, shift his guilt at all. And the biggest disaster was the book The Revolutionary King that was published in 1999 by William Stevenson with Bhumibol's sponsorship. And this comes up with a bizarre theory about a Japanese spy sneaking palace and killing King Anand. And again, it's just, it really gives a sense of guilt that, these bizarre lies are being told decades later. So he's trying to shake himself free of guilt, but in fact, it's having the opposite effect. Wow. Doctor? Okay, thank you. โอ้ครับเริ่มต้นคำถามเด็ดเลยคุณอเมริโอบอกว่าก็ยกโค้ดมาว่ารัชกาลที่9นี่พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอยู่ในอำนาจนี่นะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีความพยายามเหลือเกินมันจะมีสิ่งตามหลอกหลอนนะครับก็เหตุการณ์หนึ่งที่ตามหลอกหลอนแล้วก็เขาพยายามที่จะสลัดมันออกแล้วอาจารย์อเมริโอก็ถามว่าที่บอกว่าจะพยายามสลัดออกเนี่ยเป็นเพราะว่ากษัตริย์ภูมิพลมีความรู้สึกว่าเขาผิดอยู่หรือเปล่านะถ้าเขาทำจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาพยายามจะให้ตัวเองหลุดพ้นจากความรู้สึกผิดอันนั้นหรือเปล่าอาจารย์นันดูก็บอกว่าใช่เลยนะก็เป็นเวลามาหลาย10 ปีแล้วนะก็กษัตริย์รัชกาลที่9เนี่ยก็กลัวคนจะรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะก็พยายามจะปิดบังมีความพยายามหลายอย่างนะปี80นี่ก็พยายามจะพูดนะฮะอย่างในหนังสือที่ใช้ชื่อว่า Revolutionary King เนี่ยก็พยายามจะใส่ทฤษฎีเข้าไปมีคนพยายามจะใส่ร้ายสถาบันกษัตริย์ประมาณนั้นแต่ว่ายิ่งพูดออกมาเนี่ยยิ่งกลับทำให้เกิดผลตรงกันข้ามครับ Yes go ahead Okay, thank you. So, okay, that's interesting. So, over the last 60 years, Andrew, you believe that the king of Thailand has been somehow trying to clear his name, but not in an official way, by going to court, by standing there as a witness and providing evidence. He's been trying to do it through other means, by publishing books, etc., etc. Is that what you mean? Yeah, exactly. And we know from some diplomatic cables that even decades after his brother's death, he was very upset by the sense that some people blamed him. And this has always hung over him. He's never been able to let it go. So even, in the 1990s and the 21st century, when events were long before most people feared Bhumibol, but he was still returning to these events, trying to clear his name. So obviously, he's troubled by the sense that people blame him. Okay. And can I ask you something else, please? Do all Thais want the issue of King Ananda's killing to be left undisturbed? Which I think is something that you said in your article. Or do some Thais perhaps want justice for Ananda? After all, Ananda was a king, and killing a king is regicide. It's punishable in Thailand. I believe it's the death penalty. What's your opinion on that? No, I think many Thais want it left undisturbed, partly because it's just such a controversial subject, and a lot of Thais just stay away from those subjects. Partly also, I think a lot of people know what happened. They suspect that Bhumibol killed his brother, but they also respect Bhumibol, and they think it should just be left in the past. It was a terrible mistake, and we shouldn't dwell on it now. But certainly there are plenty of Thais who want to know what happened. And, it's a fascinating story, it's a fascinating mystery. So there's been a lot of books published on it, and people are still looking at it even now. So there's a big split in Thailand. I think many people want to get to the bottom of what happened. Others just think it should be left in the past, because it's probably the most controversial subject, the most taboo subject in Thailand to discuss. Interesting. I guess it's my turn now, right? Yeah. To translate. Okay. Before I forget. ครับอาจารย์มิโรก็บอกว่านี่เรื่องกรณีที่นะสวรรคตเนี่ยคนไทยเนี่ยคิดยังไงแน่นะครับนั่นคือประเด็นอาจารย์แอนดรูบอกว่านี่เป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วที่
กษัตริย์ภูมิพลไม่สามารถจะปล่อยเรื่องนี้ไปได้นะครับเขาเสียใจเขารู้สึกแย่รู้สึกอับเซตนะครับรู้สึกไม่พอใจนะที่มีคนโทษว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนฆ่าพี่ชายตายนะครับก็ปล่อยไว้แล้วก็พยายามจะเคลียร์ชื่อพยายามจะเคลียร์ว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่แล้วอาจารย์ไม่รู้ก็ถามว่าถ้านั้นคนไทยเนี่ยอยากให้เรื่องนี้จบหรือเปล่านะเพราะว่าเรื่องนี้ที่จริงแล้วกษัตริย์ฆ่ากษัตริย์เนี่ยถ้าตามกฎหมายนี่นะมันโทษประหารเลยนะแล้วไม่ใช่มีวันคดีหมดความด้วยนะแล้วอาจารย์โยกอาจารย์แอนดรูก็บอกว่าก็มันคนไทยก็หลายส่วนก็ไม่อยากจะให้ฟื้นเรื่องราวนี้นะเพราะมันเป็นเรื่องที่มันก็มีความซับซ้อนของมันอยู่นะครับแต่หลายคนก็เชื่อไปแล้วนะว่ากษัตริย์รัชกาลที่9คงจะฆ่าพี่ชายจริงแต่ก็ไม่อยากจะฟื้นอยากจะทิ้งให้มันเป็นเรื่องในอดีตไปซะแต่ว่าขณะเดียวกันก็มีมวลชนอยู่หลายส่วนเลยนะครับที่ยังไม่รู้ความจริงและไม่รู้ข้อมูลก็เกิดความรู้สึกอยากจะรู้แล้วโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็มีการเขียนไว้เยอะพอสมควรนะครับอาจารย์มิเดียว Okay, thank you for that. Now, Andrew, when you started writing your article, okay, you said that your intentions were different, but then you changed your mind. Why, and what did you mean by that? Well, this goes back to when I quit Reuters during last year, to publish a story on all the WikiLeaks cables, which at that time were exclusive. Nobody else had published these, and they weren't in the public domain. So I was the first to publish, and obviously the focus of the story I was writing on was the WikiLeaks cables. And so I kind of just glossed over it, mentioning the King Anand death issue, because what I'd done was really controversial. I wanted to focus on now in the 21st century, and I thought if I started raising questions about this event in 1946, it would just be seen as very provocative, and it would detract attention from the main story I was writing. But yeah, over the months since, I've just come to believe that you have to understand what happened in 1946 and how King Anand died in order to understand modern Thailand, because so many things now, come back to 1946. I think it's the reason for His Majesty being so strict. It's the reason for Bhumipon's behaviour, maybe even the reason for his depression. So, even though it's controversial, I think it's a subject that is really relevant now, and we have to, look at it. Yeah, well, certainly freedom against censorship in Thailand agree with you, which is why they've freedom against censorship in Thailand, yeah, which is why they've called for the case to be reopened. How would the case be reopened if it was? Would it be in a court of law, or would it? How would that be done if it was possible? I would assume it would be either in a court of law or with the Human Rights Commission, but my sense, and I can't speak for Freedom Against Censorship Thailand and CJ Inky, but my sense is they know very well the case never will be reopened. I think it's kind of inconceivable that this would happen, certainly, with a massive change in Thailand. But it's a kind of symbolic call, I think. It's a brave thing to do, calling for this now, and it reopens them. It brings back these issues into the spotlight. But I'd be amazed if we see this case being reopened. Okay, Doctor? Yes, thank you very much. ประเด็นน่าสนใจมากนะครับพี่น้องครับคุณอาจารย์อเมริกาบอกว่าอาจารย์แอนดรูดูเหมือนว่าจะบอกว่าจะเหมือนจะเปลี่ยนความตั้งใจนิดหน่อยในเรื่องของการเขียนเนี่ยคือหลังจากที่อาจารย์ได้ลาออกจากงานที่รอยเตอร์นะครับซึ่งทำงานมา17 ปีเนี่ยเพื่อที่จะเพราะว่าได้ทราบความจริงจากวิกิลีกแล้วก็เข้าใจว่าเขารักสังคมไทยแล้วก็อยากจะเขียนเพื่ออธิบายเรื่องสังคมไทยนะครับให้คนไทยได้เปิดหูเปิดตาทีนี้สิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาเรื่อยๆก็คือว่าหลังจากได้อ่านไปเรื่อยๆเนี่ยย้อนเรื่องของกษัตริย์ในเรื่องการฆ่ากันในปี1946นะการรอบปรงพระชนเนี่ยการเสียชีวิตในสวรรคตเนี่ย
ก็ตอนนั้นคุณแอนดรูยังไม่เขียนเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่อง controversial ก็คือมันเป็นเรื่องที่เถียงกันได้ออกหัวออกก้อยมันไปได้สองทางมันยังไม่ชัดเจนทั้งหมดนะก็ไม่อยากจะเขียนแต่พออ่านไปอ่านมาเนี่ยงานศึกษาไปศึกษามาคุณแอนดรูนั้นก็เกิดความรู้สึกว่าถ้าจะเข้าใจอดีตเนี่ยจะเข้าใจปัจจุบันให้ดีเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจอดีตครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น1946นั่นแหละในจุดนั้นน่ะแล้วคุณแอนดรูก็มีความรู้สึกว่านั่นมันเป็นจุดเริ่มต้นของกฎหมายหมิ่นที่เริ่มจะมีการที่จะให้มีการปกป้องสถาบันกษัตริย์ด้วยการใช้กฎหมายหมิ่นเข้ามาและความหมายตรงนี้ก็คือว่าแน่นอนก็คือว่าความรู้สึกที่ผิดจากตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ต้องเริ่มไม่ให้ประชาชนพูดถึงกษัตริย์นะครับทีนี้อาจารย์อมิโลก็ถามว่าแล้วกรณีคดีนี้มันจะมีการเปิดขึ้นมาใหม่ไหมล่ะนะแล้วจะเปิดขึ้นได้หรือนะครับแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรอาจารย์นันดูก็บอกว่าแหมมันก็คงเป็นเรื่องยากแหละนะครับเพราะว่าก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องยากแต่คนถ้าจะทำก็คงเป็นเกี่ยวกับใช้ศาลต่างประเทศหรือไม่ก็ใช้ Human Rights Commission เนี่ยเข้ามาช่วยนะเป็นคนริเริ่มแต่ว่านะถึงมันจะเป็นยากแก่การยากอย่างไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสู้เขาเรียกว่าเป็น symbolic call ก็เป็นการลักษณะฟ้องเพื่อให้เป็นการจุดประเด็นเป็นการสู้เรียกร้องที่ได้ยื่นคดีในเชิงเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์นะอย่างน้อยให้มีคนกล้านะที่จะเอาเรื่องนี้มาสู่สายตาประชาชนอาจารย์มีแล้ว Dr. Andrew, one very, very simple question, which I think I need to ask you now rather than later on. Do you believe that King Bhumibol killed his brother? Yes, I think it's clear that it's by far the most likely scenario. The only other possibility that's even slightly credible is suicide, but that's for many reasons seems much less likely than Bhumibol. I also think it was an accident, which surprises some people. I don't think it was deliberate. I don't think it was premeditated. I think it was an accidental shooting. Dr. Piangdin? Sure. เขาบอกอาจารย์เอมิโลถามตรงๆเลยคิดว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ยฆ่าพี่ชายไหมนะครับอาจารย์นันดูบอกว่าแน่นอนค่อนข้างจะเป็นไปได้มากเลยนะครับอาจารย์ก็ได้คิดถึงอันอย่างอื่นนะครับเช่นแบบมีการฆ่าตัวตายหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่าก็มีความอาจจะเป็นไปได้บ้างนะครับแต่ว่ามันน้อยมากแต่ว่าอุบัติเหตุนี่นะไม่น่าจะใช่เลยนะครับอาจารย์มีแล้วThat was really short and sweet. Good. Now, Andrew, in your article, I'm going to quote, you said, the actions of the king can only be understood in the context of Ananda's death. Could you give students listening to this lecture an example of one of those actions which can only really be understood in the context of Ananda's death? Well, I think there's several traits that we see in Bhumibol's reign that you can be traced back to the death of his brother. One of them is this constant need for adulation, to be loved, and, my sense is that he felt too ashamed of what happened, that, his desperate need for adulation during his reign was partly to cope with that. I think also the sense that the king always has this sense of paranoia hanging over him, and his speeches are always talking about doom and danger. To me, that again goes back to the fact that he knows there's a secret that could destroy him at any time. I think he sank further and further into superstition after his brother died as well, and that's another key part of it. And of course, the royalists and the king and many others, they're increasingly unable to really deal with the truth and discuss the truth in Thailand. Often the truth is banned from the Les Majestés law. And we see all these fairy tales and fables in its place. And again, I think that starts with this incident back in 1946, that the whole reign began with a terrible disaster and lies. So the reign was kind of built on lies from the start. Wow. Thank you. Doctor? Sure, thank you. อันนี้ก็ถามเด็ดเหมือนกันนะคือยกโค้ดของคุณแอนดรูมาว่ากษัตริย์รัชกาลที่9เป็นอย่างนี้
สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะการตายมันเริ่มต้นพฤติกรรมต่างๆมาเป็นผลมาจากการตายของกษัตริย์อนันทมหิดลนะครับก็ต้องการให้อธิบายความก็บอกว่ามันมีหลักฐานหลายอย่างที่แสดงว่าเป็นอย่างนั้นนะพฤติกรรมเนี่ยอย่างเช่นการต้องการความรักเนี่ยนะเป็นคนที่ต้องการความรักอย่างมากมันบอกว่าที่จริงเนี่ยมันเป็นที่มาจากการเรื่องของการเกรงกลัวต่อบาปที่ได้ทำเกิดขึ้นนะครับก็เลยวิ่งไปต้องการแสวงหาความรักแล้วก็จะมีพฤติกรรมเรื่องของความกลัวถึงขนาดเป็นพารานอยด์นะนี่กลัวแบบผิดธรรมชาติผิดธรรมดานะครับจะพูดถึงมองในด้านลบด้านกลัวราชวงศ์จะเสื่อมกลัวจะล่มสลายอะไรประมาณนี้นะครับกลัวว่าความลับจะมากลับมาทำลายเขานะครับแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยระยะหลังๆก็จะเห็นชัดเลยว่าราชสำนักเนี่ยจะมีความกลัวต่อความจริงและจะไม่ยอมให้ความจริงเนี่ยถูกนำมากล่าวถึงนะครับก็จะมีการสร้างเรื่องโกหกโกหกต่างๆเกิดขึ้นมากมายอาจารย์มิโล Thank you. Now, Andrew, you said there is no serious doubt that Phumipon Aduladej shot and killed his brother that morning. How sure are you of that? How sure are you of the facts? I mean, it can't be proven beyond any doubt, but putting the evidence together, you know, that is the scenario that seems overwhelmingly likely. One of the reasons it's likely is that there's a complete absence of any other, you know, possibilities. The idea that some unknown assassin sneaked into the palace and killed King Anand really is just impossible. No whisper of who it could have been has ever emerged in the decades since. If King Anand shot himself by accident, that again is very unlikely because of the design of the gun. Suicide is a small possibility, but again, the way the body was found makes it seem very unlikely that it was suicide. So that only leaves Phumipon killing his brother, and the evidence from the scene helps support that. There's discrepancies in testimony of people in the palace, which also suggests there's confusion over where Phumipon was. And lastly, there's this tendency which I mentioned earlier, that he's been going back to this issue ever since and trying to sponsor these fake explanations, which suggests that, you know, he was guilty. That's what guilty people do. If he knew he had nothing to do with it, he wouldn't keep revisiting the issue. So putting it all together, you know, it seems to me that's really the most overwhelmingly likely explanation. And you're not the only person to conclude that, are you? No, I mean, I think most people, and especially the older generation of Thais, they know it to be true. People always assume this is what happened. And younger Thais these days, they often don't know so much about the case, but my sense is that most Thais have kind of known what happened, or at least suspected it, and many of them felt very sorry for the king, because they regard it as a terrible accident and a tragedy. Guess it's my turn now, right? Yeah. Okay, thank you. ครับคำถามตรงๆเลยนะว่าถามว่าคุณยันดูเนี่ยคิดว่ากษัตริย์Phumiponในฆ่าพี่ชายจริงหรือเปล่าแน่ใจขนาดไหนกับข้อมูลที่เป็นแฟกต์นะต้องเอาเช็คกันขนาดเลยนั้นเลยอาจารย์แอนดรูก็บอกว่าแหมถ้าจะให้เป็นแบบไม่มีข้อสงสัยเลยนะแบบ 100% ชัดเจนเนี่ยมันก็คงนะพูดไม่ได้แต่ว่าในแง่ความเป็นไปได้เนี่ยนะมันมีสูงมากเพราะว่าถ้าคิดถึงว่าถ้าจะให้มีข่าวเชื่อตามข่าวลือที่ว่ามีการจ้างมือปืนเนี่ยนะใครรู้ว่าเข้ามาลอบยิงเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะดูถ้าจะบอกเป็นการฆ่าตัวตายเนี่ยไปดูสภาพร่างกายนะต่างๆดูรอยวิถีกระสุนนั้นเนี่ยมันไม่น่าเชื่อว่าจะใช่มันก็จะเหลืออยู่แค่ข้อสงสัยอันหลักอันเดียวก็คือว่ากษัตริย์Phumiponเนี่ยฆ่าพี่ชายจริงนะครับถ้าที่ดูเนี่ยการให้การต่างๆว่าตอนนั้นกษัตริย์Phumiponอยู่ไหนก็เป็นเรื่องที่มันขัดกันอยู่นะครับและที่สำคัญดูแล้วเนี่ยก็มีการพยายามที่จะแก้ตัวในเรื่องเหล่านี้อธิบายความว่าไม่ใช่นะอย่างนั้นนี้ซึ่งถ้าคนที่ผิดเนี่ยก็มักจะทำอย่างนั้นก็คือรู้ว่าตัวเองผิดก็พยายามจะยกเรื่องนี้มาย้ำแล้วย้ำอีกเพื่อจะอธิบายว่าตัวเองไม่ได้ทำแล้วก็อาจารย์เมโลก็บอกว่าคุณคงไม่ใช่คนเดียวมั้งที่เชื่ออย่างนี้นะอาจารย์นูก็บอกว่าที่จริงในคนไทยเองเนี่ยจำนวนมากก็รู้ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าคนไทยสมัยนี้ก็อาจจะไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันมากเท่าไหร่แต่ที่แน่คือว่าตอนนี้คนน่ะ
หลายส่วนก็รู้แต่หลายส่วนก็เริ่มสงสัยเช่นกันอาจารย์เมโล Thank you. Now, Rain Kruger, who wrote the book, I think it was The Revolutionary King, is that right, Andrew? Discuss. It's one you wrote. Oh, I beg your pardon. Yeah, I'm getting confused with the authors now. Now, he described young Pumipon as having a playful personality and a bit of a clown. So, what has changed? Why is Pumipon so different from that now? I mean, this is a famous aspect of the king. It was also what Paul Handley chose for his title for his book, The King Never Smiles. The fact that ever since his brother's death, King Pumipon had very rarely been seen smiling, and he always seemed, deeply sad. And I think this again is more evidence that it was an accident, and that he killed his brother accidentally. That's a terrible tragedy. Maybe even worse in this case because his brother was the king. But for anybody to kill a brother who was their friend and their companion by mistake, have to lie about it, face the consequences afterwards, it must have had a really serious psychological impact. And I think the king never really got over it. I think it left him a broken man in many ways. Wow. My turn? Okay, thank you. ที่ก็บอกว่าถ้าอาจารย์ไม่รู้ก็ยกคำกล่าวของผู้เขียนอะไรนะ Revolutionary King นะกษัตริย์นักปฏิวัตินะครับก็บอกว่าสมัยเป็นเด็กเนี่ยเขาเป็นคนก็ขี้เล่นตลกด้วยซ้ำนะครับเป็นคลาวเป็นตัวตลกชอบทำตลกทำเปิ่นทำไมตอนนี้เปลี่ยนไปมากนะครับอาจารย์เรนดูก็บอกว่านี่ก็ใช่เลยก็พูดอย่างนั้นจริงแล้วก็ที่สำคัญในถ้ามาเทียบกับไอ้ที่พอลเฮนรี่ที่เขาเขียนเรื่อง The King Never Smile เนี่ยกษัตริย์ที่ไม่เคยยิ้มเนี่ยพฤติกรรมนี่เปลี่ยนไปจริงๆก็คือจากเด็กเป็นเด็กที่ร่าเริงตลกขี้เล่นเนี่ยกลายแย่คนไปเรื่อยเนี่ยกลายเป็นคนเศร้านะไม่ยิ้มไม่อะไรเลยเนี่ยก็โยนไปว่ามันจะเป็นลักษณะการฆ่าคนรักฆ่าพี่ชายตัวเองนั้นลักษณะที่อาจจะเป็นแบบอุบัติเหตุด้วยเนี่ยไม่ได้ตั้งใจฆ่าจริงๆอะไรคือพอเสร็จแล้วฆ่าคนที่ใกล้ตัวเองขนาดนั้นแล้วจำเป็นจะต้องโกหกมาตลอดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกผิดมันเป็นความรู้สึกที่น่าจะหลอกหลอนอยู่กับชีวิตจนถึงขนาดกลายเป็น broken man นะครับเป็นคนที่แตกสลายแล้วนะไม่สามารถจะล้างไอ้ตรงนี้ออกไปจากชีวิตได้ครับอาจารย์ไปแล้ว Right, thank you. Now, if you don't mind, Dr. Piangdin, I'd like to ask Andrew some questions, more specific questions about that particular night in 1946. For example, Andrew, you said in your article that, according to Thai officials, the last person to see Ananda alive was his brother, Pumipon, who called on the king to inquire about his health at 9 a.m. in the morning, I think it was. But in his personal statement, in his own testimony, King Pumipon denied entering Ananda's bedroom. What's that all about? There's some discrepancies in the movement that morning, and it's widely believed that this is because people changed the story in order to make it seem as though Pumipon was not in the bedroom when Ananda was killed. But from what we gather, particularly because the royal nanny was also in Pumipon's quarters when the shot was heard and rushed to the scene. He didn't see Pumipon along the way. The evidence just points to the fact that he wasn't where he said he was, and he was almost certainly in the bedroom when the shot was fired. So obviously it was covered up, but this is another reason many people believe he was responsible. It was that, when you look at the testimony, it seems he was in the bedroom and this fact was hidden. So it's not a case that, this version that he inquired and he was told, no, he's sleeping, and he returned to the bedroom, that's probably unlikely then. It's unlikely that he would have returned later. Yeah, I mean, it's possible he left and came back later, but what most people believe is that he actually went into the bedroom, and the story that he turned away and was sent back was added afterwards. It was a lie in order to hide his responsibility. Okay, but the royal pages also said that. The royal pages who were executed, having been found guilty, backed up Pumipon's story. Were they persuaded to say that? I think they must have been persuaded in
moments and the minutes after the shooting, it seems people were told what to say. Some of them may have known what happened, some of them may not. But one of the royal pages put his head around the door just after the shot was fired. And it's inconceivable that now whoever fired the shot, probably Pumipuan had left by this stage, had rushed away. But he never said what he'd seen, although it's believed he may have shared it with the police chief before his execution, and it's part of the evidence in the case. But it seems clear people were coached in what to say, the scene was tidied up, the forensic evidence was lost. So right from the start there was a cover-up going on. Okay, Dr. Piangdin, please, one moment. Okay. Andrew, what did the page see when he put his head around the door? Well, we don't know, but there's a persistent story which I didn't include in the article because I can't confirm it. There was a persistent story that he saw Pumipuan standing by the bed weeping, and he told this to Pao Sriamon, the chief of police, just before he was executed. And this information has been shared with Pradeep Panamyong and others, and there's a fragment of a letter that Ajaran Somsak School has analysed, which seems to be a letter from Pradeep discussing this issue. So it's kind of hearsay, but there's considerable evidence that the page saw Pumipuan by the bed and was told not to mention this again. Thank you. Thank you. อันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดเลยนะครับเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงเข้าไปเลยก็จากรายงานต่างๆเนี่ยก็บอกว่ามันมีส่วนที่เจ้าหน้าที่เขาเขียนไว้ตอนแรกว่าคนที่ถูกพบเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับรัชกาลที่8น่าจะเป็นรัชกาลที่9นะแต่ว่าปรากฏว่ากษัตริย์ให้การตรงกันข้ามว่าไม่ได้เข้าไปนะแล้วปรากฏว่ามีการสอบถามคนอื่นๆเนี่ยก็พบว่ามันมีการเรียกว่าพยายามจะเปลี่ยนเรื่องให้นะครับก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยไม่ได้อยู่จริงๆนะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็คุณนันดูก็บอกว่ามันคงเป็นลักษณะว่าคนที่นักทั้งคนที่ถูกประหารชีวิตไปนั่นนะนายบุตรนายอะไรนาย3 คนนะก็ให้การไปเป็นทำนองนั้นนะคนรอบข้างก็พูดเหมือนกันหมดเลยนะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในตอนท้ายเนี่ยมันก็มีลักษณะว่ามันมีคนเนี่ยอาจจะไปเอาความลับไปพูดไว้กับที่ใดที่หนึ่งที่อื่นเนี่ยนะที่เป็นอีกแบบหนึ่งที่ขัดกับคำให้การต่างๆเหล่านั้นแล้วก็อาจารย์ปรีดีนะครับซึ่งก็เรียกว่าอยู่ในหนังสือที่มีการบอกข้อความกับเผ่าศรีอานนท์นะครับแล้วก็กันก็มีการหนึ่งคืออาจารย์สมศักดิ์ได้ดูข้อจดหมายนะที่ท่านปรีดีได้บอกเรื่องเหล่านี้เอาไว้เนี่ยมันมีหลักฐานที่พอจะชี้ให้เห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยนะได้เป็นคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆในห้องนอนในห้องนอนตรงนั้นนะในจังหวะที่มันมีการเสียชีวิตอยู่นะครับมีการซ่อนตัวอะไรกันอยู่ในนั้นซึ่งตรงนี้เป็นหลักฐานที่พี่น้องคนไทยเนี่ยยังไงไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนะครับว่าใครพูดอะไรว่าอย่างไรเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่สมควรอย่างยิ่งที่จะแวะเข้าไปดูครับอาจารย์อมิโล So after the shot, at one single shot, the nanny and several other people ran into Anada Mahidol's bedroom. Is that right, Andrew? Well, sorry to think. Again, it's not clear. That's what they said. But there's also suggestions in some diplomatic cables from the time that some of them may have been kept outside the room while it was tidied up and some evidence was removed. And that sounds plausible. So we have to be slightly wary of all the stories that the people at the palace tell about what happened that morning. They may have been coached to say something slightly different. And while they say they rushed straight into the bedroom and saw nobody there, we have to wonder whether that's correct. Where was King Pumipuan all this time? Well, he claimed he was in his bedroom, and so was the nanny, and he never saw it. And he also was the only one that said he never heard a gunshot. He said he just heard a commotion and ran to the bedroom. But the nanny makes no mention of it. So this is one of the issues, is that nobody saw Pumipuan, or nobody mentioned him in their statements. And it seems he wasn't where he said he was. So that makes it rather suspicious. Did he then just casually stroll in to the room?
again, it's not clear. It may be, of course, that he was there from the start. But most of the others in their testimony, they don't mention it. He himself says he came just after the nanny and a few others. But it's one of the kind of interesting discrepancies in the testimony, and it suggests that people were told what to say, and what they said wasn't quite true. And when you look at the testimony, you can tell. It just doesn't make any sense, really, that somebody's there but isn't really there. Indeed, I mean, they were just trying to protect him and trying to remove any suspicion that he was involved. But the stories just don't quite fit together, and you're left with this kind of absence of, with this mystery where was Pumipon. Yeah. Doctor? Yes, thank you. ก็ประเด็นสำคัญก็คือว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ยในหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นกษัตริย์อยู่ที่ไหนเนี่ยคือหลังจากมีการยิงเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเนี่ยทุกคนที่ให้การก็บอกว่าวิ่งไปที่ห้องเกิดเหตุนะแต่ปรากฏว่าพอมีการถามว่ากษัตริย์ภูมิพลมีอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยนะกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยอ้างบอกว่าไปอยู่ที่ในห้องนอนกับแนนนี่แต่ปรากฏว่าแนนนี่คือแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงเนี่ยแม่เลี้ยงนะแม่นมก็ให้การซึ่งมันไม่ตรงกันนะครับเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสงสัยอยู่แล้วแล้วก็พอไปดูหลักฐานตรวจสอบกันแล้วนะครับสิ่งที่มันไม่ชัดเจนคือว่ากษัตริย์ภูมิพลอยู่ที่ไหนนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นโดยอาจารย์เรนดูก็เลยบอกว่าถ้าจะดูเรื่องเหล่านี้จะต้องไปดูคำอธิบายที่มันแตกต่างกันมีหลากมุมมองเป็น variables นี่นะเป็นอะไรที่มันต่างกันออกไปไม่ตรงกันเนี่ยนะครับเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเผลอเล่นเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ในห้องนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยนะก็อ้างกันว่าเข้าไปพอนี่เข้าไปในห้องปุ๊บก็เดินวิ่งตามเข้าไปอะไรเงี้ยนะคนก็มองว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยที่มันไม่ลงตัวเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เด็กในตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีคนบอกบทให้พูดว่าให้แก้ตัวอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเอาหลายๆเรื่องมารวมกันเนี่ยเรื่องมันไม่ลงตัวว่าโดยเฉพาะนี้มันสรุปไม่ได้ว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ยอยู่ที่นั่นหรือไม่อยู่ที่นั่นกันเนี่ยนะครับอยู่ในห้องนั้นหรือไม่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังสับสนวุ่นวายกันอยู่นะครับข้อมูลไม่ตรงกันว่างั้นเถอะนะครับอาจารย์มิโล Okay, thank you. Now, in your article, Zen Journalist article, you mentioned something really quite bizarre, which grabbed my attention straight away. You said that the wound on Ananda's forehead, just above the left eyebrow, was shaped like a small cross of the kind that you put at the bottom of a letter, which means like kiss, I think you said. Now, this strange wound was stitched up. It was closed, and the room was tidied up before anybody was allowed to come in. Why was that done? Why was this strange wound stitched up? Was it like to pretend that he hadn't been shot or something? What was that all about? I mean, there was never a sensible explanation, but it all just contributed to damaging any forensic evidence. So gun was handled by several people and got a lot of fingerprints on it. The wound was stitched up and bandaged, as you say. The pillowcase and sheets were laundered, and the pillowcase was buried in the garden. So this was compromising all the evidence and making it harder for investigators to work out what happened. From the evidence, it does seem as if the gun was very close to King Anand's head, but not touching it when it was fired. Which again, it makes it less likely it was suicide. It was somebody else was holding it close to his head. But a lot of the evidence, because of the tampering, was lost. So, and this was deliberate effort. Wow, the pillow slip was actually buried in the garden. It was. It was dug up much later. What a clumsy way to conceal evidence. Yep. Doctor? Sure, thank you. ครับนี่ในบทความเนี่ยก็อาจารย์แอนดรูได้เขียนว่าบาดแผลบนหน้าผากเนี่ยทางซ้ายเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือน small cross เป็นเครื่องหมายคล้ายๆกากบาทเนี่ยนะฮะแปลว่าแผลนี่มันน่าจะถูกปิดนะครับอาจารย์เอมิโลก็บอกว่าใช่เลยเพราะว่าในกระทั่งในห้องนั้นนะครับก็ถูกทำความสะอาดอะไรหมดเลยนะก่อนที่จะมีคนเข้าไปดูไปตรวจสอบจริงๆเนี่ยแล้วทำไมแผลที่มันถูกปิดนะถูกเย็บอย่างนั้นก็เพื่อทำลายหลักฐาน
นะครับแล้วปืนเนี่ยก็มีคนจับหลายคนนะฮะแผลที่ถูกเย็บแล้วก็ปิดด้วยพลาสเตอร์ปิดด้วยไอ้ผ้าพันแผลเนี่ยเรียบร้อยนะทำให้หลักฐานเนี่ยถูกกลบเกลื่อนถูกทำให้ไม่อยู่ในสภาพปกตินะครับแล้วตัวปืนเองเนี่ยจากรายงานก็บอกปืนเนี่ยอยู่ใกล้หัวแต่ไม่ได้จ่อนะไม่ถึงกับจ่อนะครับอันนี้ก็ทำให้ดูได้ว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตายแน่ๆนะครับแล้วหลักฐานหลายอย่างนี้ก็หายไปแต่มันจะมีหลักฐานเงาหลักฐานไปซ่อนในสวนซึ่งมันดูแล้วเนี่ยนะมันดูแล้วไม่สมจริงสมจังเท่าไหร่นะเป็นเรื่องตลกก็ทั้งหมดสรุปรวมมาเนี่ยก็เป็นเรื่องน่าสงสัยทั้งนั้นเลยนะครับว่ามันจะมีการปิดบังคดีนะครับอาจารย์Emilio Okay, now, Dr. Piangdin, I have a question for you and for Andrew as well. I just want to see how you both answer this question, okay? And then I'll try and answer it myself as well, okay? This is a question for all three of us. Now, after Ananda's death, the royal page, I think his name was Butt, overheard Pumipon's mother say to him, whatever you want to do, do it. Now, I want to know what you think she meant by that. First you, Dr. Piangdin. What did Pumipon's mother mean by that? Whatever you want to do it. Huh. That is interesting. So after the death? Mm-hmm. That's right. After the death, Pumipon and his mother were in a room next door, and one of the pages overheard Pumipon's mother say that. Whatever you want to do, do it. Oh, you know what? Yeah, my guess is probably she was trying to tell the boy what some certain things to do, but maybe the boy probably didn't want to do exactly, maybe the boy was not in compliance. Perhaps that's my guess, okay? And then the mother was just say, do whatever you want to do. I mean, like usually for Thais, if that is the case, it's usually after some attempts of trying to tell the kids to do certain things, and then at the end you just say something, such a thing. But I didn't know the context of the things that happened on that day though. So I'm very little informed about that. So I would love to hear from Andrew. Yeah, Andrew, tell us. And you. Well, there's speculation, but one possibility is that Pumipon may have wanted to confess at the start and admit what he'd done. And then his mother and others wanted to just lie and say it had been an accident or suicide and hide Pumipon's responsibility. And they could have been discussing this at the time. Apparently the voices were raised, it was tense. So we don't know what they were talking about, but one likely possibility is that they were arguing about whether or not Pumipon should tell the truth about what happened. And his mother was telling him, well, in the end, do what you think is best. Yeah, that makes sense to me. What do we do now is always the question, isn't it? Whenever you find yourself in a situation, that's the first question you ask yourself, what do we do now? And they were probably brainstorming, and Pumipon's mother was in no position to advise him. And she left it up to him. Or they might have been disagreeing. The mother wanted to cover up what happened, Pumipon wanted to admit it. If he'd admitted what happened and confessed, then of course he could never become king. He would probably been exiled. His mother would have lost all her power too. Are you suggesting that maybe his mother persuaded him not to confess? It sounds possible from this exchange. There are suggestions from various parts of evidence that Pumipon did want to confess. First of all, at the time. And then in the years afterwards, when he went back to Switzerland, there were often rumors he was ready to abdicate. And he didn't want to come back and do his brother's cremation. And it does seem he was very troubled, and he thought many times of telling the truth. But in the end, he didn't. That's thank you. That's very interesting. คือผมก็อันนี้อาจารย์อเมริโอถามทั้ง3คนเลยว่าเนี่ยหลังจากนายบุตรนะ
ได้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะนายบุตรก็ได้ยินแม่กับลูกเนี่ยพูดกันในห้องถัดไปบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำเถอะอะไรประมาณนี้นะผมแปลจากภาษาอังกฤษนะครับนะก็มาดูว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นแม่ผมคิดยังไงอาจารย์แอนดรูคิดยังไงนะแล้วก็อาจารย์อเมโลคิดยังไงผมก็ตอบไปว่าถ้าเป็นลักษณะของแม่กับลูกในสังคมไทยแล้วเนี่ยเขาบอกแกจะทำอะไรก็ทำเถอะแล้วก็มีการขึ้นเสียงทำนองนี้มักจะเป็นการพูดหลังจากที่พยายามให้ทำอะไรแล้วบอกให้ทำอะไรแล้วเนี่ยผู้ใหญ่บอกให้เด็กเนี่ยทำอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็เด็กเนี่ยทำท่าเหมือนจะไม่ยอมแล้วก็บอกงั้นจะทำอะไรก็ทำตามใจแกอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะผมเดาอย่างนี้ปรากฏว่านะบังเอิญไปตรงนะผมเองข้อมูลไม่ได้อ่านเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะฮะอ่านแต่ก็จำไม่ได้นะไม่ค่อยได้สนใจมากก็อาจารย์นันดูเขาบอกว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะเป็นไปได้ว่าแม่เนี่ยพยายามจะบอกให้ลูกอย่าสารภาพนะครับแต่ลูกเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยนะแล้วก็เถียงกันไปกันมาจนในที่สุดแม่ก็ขึ้นเสียงเลยแบบไม่พอใจงั้นก็แล้วแต่แกจะทำอะไรก็ทำเถอะนะอาจารย์อมิโลก็บอกว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะก็มีการพูดกันต่อว่าเนี่ยถ้าเกิดกรณีมีการสารภาพความจริงขึ้นไปเนี่ยปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นคือว่าก็ถ้ารับปุ๊บก็เป็นฆาตกรก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วก็จะต้องถูกขับออกจากวังแน่ๆเลยนะก็เป็นไปได้ว่าแม่ไม่อยากให้สารภาพแต่กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยอาจารย์แอนดรูก็บอกต่อว่าก็พยายามจะเหมือนมีความพยายามเหมือนจะอยากบอกความจริงนะเพราะหลังจากการเสียสวรรคตไปเนี่ยหลังจากนั้นก็กลับไปสวิสเนี่ยนะครับกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็มีความสุขถึงขนาดว่าไม่อยากจะกลับมาเมืองไทยอยากจะทิ้งบัลลังก์ไปเลยนะเหมือนกับว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ยก็พยายามอยากจะบอกความจริงอยู่นะมันคงเป็นอะไรที่คาใจอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตของเรา3คนที่เห็นอาจจะค่อนข้างจะสอดคล้องกันครับอาจารย์อมิโล Okay, thank you. Now, reading between the lines of your article, and I think you actually said this at one point, everybody who was present in the palace on that day assumed that it was an inside job and not the work of an outside assassin. So why all these strange stories of Japanese gunmen? What's the explanation for that? Well, you're exactly right. After Ananda was shot, obviously there was a huge commotion. People were shocked. They came to the palace to discuss it. Nobody seriously entertained the idea that an assassin had somehow sneaked in and done this. They all actually assumed it was suicide initially. But over the years that followed, first of all, some people exploited the case to claim a plot in order to blacken the name of Emilio, his allies. So the Democrat Party in the early days, back in 1946, paid people to shout in the cinema that Kudi killed the king, and this destroyed his political career forever. He died in exile. So that was one set of murder plots and assassination plots. Second one we discussed a bit earlier is the Revolutionary King by William Stevenson, which is an attempt to clear Pumibon's name. So it invents an assassin, this Japanese spy, but he was nowhere near Bangkok at the time this happened, and the whole plot is just absurd. So, there's really no suggestion that somebody had got into the palace, sneaked into the room, shot the king, and escaped without ever being seen. It's just not credible. Okay, all right, thank you, Doctor. Oh, thank you. ครับก็นี่ให้พยายามอ่านอาจารย์อมิโลก็ชวนวิทย์ไปถึงลายก็ให้ตีความนะว่าตอนนั้นทุกคนอยู่ในวังนี้ก็คิดว่ามันเป็นว่าตรงกันเลยว่าคงเป็นการฆ่าโดยคนที่อยู่ในวังนั่นแหละคงไม่ใช่ข้างนอกหรอกแต่ว่าพอมาตอนหลังได้มีการพูดกันว่ามีนักฆ่าจากญี่ปุ่นนักฆ่าซามูไรเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งมันอาจารย์แอนดรูบอกว่าเนี่ยใช่มันมีการพูดกันในหนังสือของวิลเลียมสตีเวนสัน Revolutionary King นะครับก็มีการบอกว่ามีการจ้างวานนักฆ่าซามูไรเข้ามาแต่ว่านะตรงนี้มันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าแล้วก็อาจารย์แอนดรูก็บอกว่าในที่จริงมันเริ่มจะมีการใส่ทฤษฎีอะไรใหม่ๆเข้ามานะอย่างเช่นว่ามีการไม่ใช่การฆ่าตัวตายนะมันเป็นการมีคนเข้ามาฆ่ามีคนไปจ้างคนมาฆ่าอย่างเช่นนะมีการให้ที่พรรคประชาธิปัตย์นี่เองเนี่ยก็สร้างเรื่องขึ้นมาแล้วก็บอกว่าให้จ้างคนไปตะโกนในโรงหนังเนี่ย
ตัวปรีดีฆ่าในหลวงแล้วเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำลายคุณปรีดีนะจนกระทั่งอยู่ประเทศไทยไม่ได้ครับอาจารย์นามิโด Very much. Now I'm going to quote a little excerpt from your article, Andrew. It's this one here, which I thought was very interesting. The issue of cadaveric spasm was to become of huge importance in the case. If muscles are in use at the moment of death, they tend to remain fixed in that position. And so, if Ananda had been gripping a heavy pistol and pulling the trigger to shoot himself through the head, it would be expected that his body would still retain some of this position after death. Instead, all witnesses who saw his body say he was lying as if peacefully sleeping, arms and legs straight and relaxed, eyes closed. The implication was that it was therefore very likely that he had been sleeping when killed. So he was killed by somebody else. He was killed by somebody else then. Oh, sorry, I just had a wireless book, so I didn't understand. I didn't hear all the question. You asked about the cadaveric spasm issue, right? Yes, exactly. The cadaveric spasm. The position of the body doesn't tally with the theory that he shot himself because of the position in which his hand was and the gun, etc. So. Victims make suicide seem unlikely, and also there was no apparent reason why you would want to commit suicide, and he wasn't wearing his glasses and so on. So it makes it very unlikely. It's still possible, you know. Unlikely things happen all the time in the world, and people dying in strange ways or ending with body ending up in strange ways. So you can't rule out suicide, but looking at the way the body was and so on, it seems very, very unlikely. But it is the only other possible explanation apart from Kumipon doing it. So Kumipon's being responsible is by far the most likely explanation. Suicide is the other possible, and there's really no other credible explanation apart from those two. What about the explanations that it was two possibilities? Ananda was in love with a Swiss girl and he couldn't handle it, whatever. Or the other explanation, which related to his mother having an affair with a palace secretary. You didn't mention any of that in your article. What's your opinion of that? Well, it's possible. You know, if people commit suicide, you can always find some explanation in their life. You know, everybody has difficult times, but there's this that he was suicidal. It would be a strange time for him to do it. As we've said, the way the body ended up was strange. It was suicide. He wasn't wearing his glasses. The gun landed by his left hand. So there's all kinds of reasons why it seems very unlikely, but we can't completely rule it out. But I mean, one point that's worth adding is that Kumipon himself must know whether it was suicide or an accident, because either Kumipon knows he killed his brother by mistake, or he knows that he didn't, in which case it was suicide. So he would be able to tell us the truth if he wished. And it's also quite striking that the palace allowed 3 royal servants to be executed in 1955 for this crime, when the palace must have known that they were innocent, because it could definitely only have been suicide or accident by Kumipon. So, in any event, it's rather shocking that the king and the palace would allow the innocent men who knew were innocent to die for this. Okay. Thank you. ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าสภาพศพนะครับว่าโดยปกติถ้าคนฆ่าตัวตายเนี่ยวิธีการสะบัดของปืนเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีผลกับสภาพของร่างกายนะแต่ปรากฏว่าพอไปดูศพนะของรัชกาลที่8เนี่ยดูตำแหน่งของมือตำแหน่งของร่างกายต่างๆเนี่ยคือมันตอนนั้นเนี่ยศพที่ดูเนี่ยเป็นรูปเหมือนคนนอนตายนอนหลับเลยนะคนนอนอยู่เสร็จแล้วก็ตายอย่างเงี้ยตำแหน่งมันเดินแขนวางไว้ตำแหน่งปกติอย่างเงี้ย
ขาเหยียดปกติสบายไม่มีการชี้ไม่อะไรเลยเนี่ยเหมือนคนนอนหลับเลยเนี่ยคุณนะอันนี้ก็อาจารย์แอนดรูก็เลยบอกไปต่อว่าเนี่ยนะมันเป็นเรื่องน่าสงสัยเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับถ้าฆ่าตัวตายมีสภาพศพอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าอย่างปืนเนี่ยไปวางอยู่ด้านซ้ายทั้งที่กษัตริย์อนันทมิดลเนี่ยถนัดขวาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ศพไม่ใส่แว่นด้วยนะครับนะและอาจารย์ก็บอกว่านี่มันก็มีแค่2อย่างเนี่ยที่มันเป็นไปได้จากที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยก็กษัตริย์ภูมิพลเป็นคนฆ่าหรือว่าก็เป็นเรื่องการฆ่าตัวตายแต่ดูว่าในการฆ่าตัวตายมันก็เป็นไปได้ยากนะมันดูจากสภาพที่ว่ามาเนี่ยแล้วก็มันมีทฤษฎีอาจารย์อเมโลก็ถามว่านี่นะเรื่องเหตุการฆ่าตัวตายเนี่ยมันมี2อันที่อาจารย์แอนดรูไม่ได้ระบุไว้ในอาร์ติเคิลในบทความนะก็บอกว่ารัชกาลที่8เนี่ยไปรักกับผู้หญิงสาวชาวสวิสแล้วก็สมหวังไม่ได้ว่าที่จะมาเป็นกษัตริย์ไทยเนี่ยแต่งงานกับคนต่างชาติไม่ได้นะก็เลยเนี่ยอาจจะเป็นเหตุทำให้คิดหนักถึงขนาดต้องฆ่าตัวเองอีกอันก็คือไปเห็นแม่เนี่ยนะเป็นมีชู้กับนายทหารนะครับก็พอรู้ตรงนี้ปุ๊บก็คิดมากนะไม่ในที่สุดก็ถึงขนาดมาฆ่าตัวตายอย่างเนี้ยก็เป็นไปได้ไหมนะก็บอกก็มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าแหมดูสภาพศพดูอะไรแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะใช่แต่คนที่จะรู้จริงๆก็คือกษัตริย์ภูมิพลนั่นแหละจะรู้ว่าฆ่าตัวตายหรือว่าท่านเป็นคนฆ่าเองเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ท่านแต่ที่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าคนใช้ในวังเนี่ยนะครับที่ถูกประหารชีวิตไป3 คนนั่นแหละถ้ารู้ว่าเขาเป็นคนที่บริสุทธิ์จริงๆการประหารชีวิตคน3 คนนั้นไปก็คือการประหารชีวิตคนที่มันบริสุทธิ์นะเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับอาจารย์อเมโล Quote, Phumipol was well aware that innocent men were on trial for a crime they did not commit as a result of his own shooting of his brother. That's a pretty strong statement. Andrew, yep. Could Phumipol have done more to stop the execution of the royal pages? I think it was Chit, Bat and Chaleo, I think it was. Could he have done more? Yes, he could have pardoned them. And again, in the Revolutionary King, which is this kind of attempted whitewash, the author says that how Srianon, the peace chief, deceived Phumipol and didn't show him the requested pardons in time, and that he was planning to pardon them all along. But that's not true. We know from other sources that Phumipol saw the requests for pardon on several occasions and rejected them. So this is really one of the most troubling aspects of what happened. It's a terrible tragedy if he shot his brother by accident, and I think we can all feel sympathetic for him. It would be a terrible thing for anyone to have to go through. But allowing 3 innocent men to die for it, that's really criminal, and that's where you see Phumipol's actions starting to become much more troubling, as he tried to protect himself by allowing others to die. Okay. But of course, go ahead. I'm sorry, Doctor. You said it's criminal, but of course the king in Thailand is protected by lèse majesty law, and nobody can bring a criminal prosecution against the king. Indeed, I meant criminal, but even more questionable is the Okay. Doctor? Okay, thank you. ครับก็มีประเด็นว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ยก็ได้เขียนไว้นะครับอาจารย์แอนดรูได้เขียนว่าเนี่ยเรียกว่าทำให้คนบริสุทธิ์ถูกฆ่าตายมันรู้ดีกษัตริย์ภูมิพลว่าตัวเองเป็นคนฆ่ารู้ว่าตัวเองเป็นคนฆ่าแต่ว่ายอมให้คนที่เขาเป็นบริสุทธิ์เนี่ยถูกประหารชีวิตนะครับแล้วก็ถามว่ากษัตริย์ภูมิพลทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมล่ะนะนายชิดนายบุตรนายเฉลียวเนี่ยนะครับต้องมารับเคราะห์แทนเนี่ยก็อาจารย์แอนดรูก็บอกว่าที่จริงก็น่าจะทำได้นะน่าจะแบบป้องกันคนบริสุทธิ์ไม่ให้ถูกฆ่าเนี่ยน่าจะทำได้แต่ว่าในหนังสือ Revolutionary King เนี่ยนะครับก็เหมือนกับเป็นความพยายามที่จะล้างความผิดให้ตัวเองนะครับก็อ้างได้ว่าข้อมูลที่เผ่าศรีอานนท์ได้มาแสดงมันข้อมูลไม่ทันแต่จริงคือกษัตริย์ภูมิพลก็ไม่ยอมรับข้อมูลตรงนั้นปฏิเสธตรงนั้นไปนะครับก็อาจารย์แอนดรูเหมือนจะมองว่าเนี่ยที่จริงคือเขาเนี่ยฆ่าพี่ชายนะครับก็มันโอเคแล้วการฆ่าพี่ชายถ้า
เป็นอุบัติเหตุโดยที่ไม่ได้ตั้งใจฆ่าเนี่ยมันก็ยังพอจะเข้าใจแต่ว่าการที่ต้องการป้องกันตัวเองให้ไม่ต้องการให้ตัวเองพ้นผิดด้วยการให้คนที่บริสุทธิ์มาตายแทนเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่นะมันน่าละอายมันจะว่าน่าเศร้าใจนะครับที่จะได้ยินเรื่องอย่างนี้นะครับอาจารย์อเมโอก็บอกว่านี่ประเทศไทยเนี่ยคดีความต่างๆเกี่ยวกับกษัตริย์นี่มันจะถูกนำขึ้นมาพิจารณาอีกมันก็ไม่ได้ก็แค่พูดถึงมันก็ไม่ได้ติดปัญหากฎหมายหมิ่นเนี่ยนะครับนี่เดี๋ยวคงจะต้องพูดกันต่อไปครับอาจารย์อเมโอ Thank you. Let me just read you another extract, Doctor, from Andrew's article. The fact remains that Bhumipon's alibi for where he was when Ananda was killed was contradicted by the royal nanny. Discrepancies in the accounts of what happened when Bhumipon went to see Ananda at 9 a.m. are also telling. Investigators began to suspect the most likely scenario was that Bhumipon had indeed gone to see Ananda, but had not been turned away by the pages as he and they were later to claim. He went into Ananda's room. Andrew, can we suppose from this that Bhumipon was the last person to see Anada Mahidol alive? That's what we believe, yes. And as that passage states, it was then covered up and, there were discrepancies in the testimony, but we believe so. And it's also very interesting, British cables, conversation between Lord Mountbatten and Prince Barney, which is included in the story that I wrote, where Lord Mountbatten raises this point. He says, does Bhumipon have an alibi? If so, why isn't it being raised? And the fact is he doesn't have an alibi because nobody can see exactly where he was, which is very suspicious. Yes, ครับตอนนี้ก็มาถึงเรื่องของตำแหน่งที่อยู่ของกษัตริย์ภูมิพลณเวลานั้นนะครับคืออาลิบายนี่คือว่าคนที่มาช่วยยืนยันได้ว่าคนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ใดที่หนึ่งณเวลาใดณเวลาหนึ่งนะครับเช่นว่าเวลาเกิดการฆ่ากันตายณเวลา 9 นาฬิกานั่นน่ะกษัตริย์ภูมิพลอยู่ที่ไหนแล้วใครรู้ใครเห็นแน่นอนบ้างปรากฏมันไม่ตรงกันนะอย่างเช่นบอกว่า9 โมงเช้าเนี่ยนะก็กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเข้าไปดูในห้องของพี่ชายนะเสร็จแล้วก็บอกว่าออกไปนะไม่ได้อยู่ที่นั่นตอนเกิดเหตุก็ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ยนะไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าถามว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่มีคนตอบได้แม้กระทั่งแม่นมเองเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันอย่างนั้นให้การซึ่งมันตรงไม่ตรงกันนะครับก็เลยอาจารย์นำดูก็เชื่อว่าเนี่ยกษัตริย์ภูมิพลน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่เห็นในหลวงอนันทมหิดลเนี่ยอยู่เป็นคนสุดท้ายอย่างในไปที่อังกฤษเนี่ยพอมีการพูดคุยคดีเนี่ยนะ Lord I didn't get the name of that Lord Mountbatten เป็นคนที่เป็นเชื้อพระวงศ์ที่อังกฤษเลยเขาถามว่าเนี่ยกรณีอย่างนี้ก็ต้องถามก่อนว่ามีอาลิบายหรือเปล่านะครับประเด็นสำคัญเนี่ยถ้าว่าคนหนึ่งจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ในคดีความใดหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องถามประเด็นสำคัญมันอยู่ที่อาลิบายว่ามีคนรู้เห็นว่าอยู่ในที่เกิดเหตุหรือไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแน่นอนหรือไม่อันนี้มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับอาจารย์เอมิโล Thank you. One more quote, Andrew. Now I've got another one after this. The accident theory has been shown to be almost worthless, but this has been on the assumption that Ananda was alone when he died. However, the fact that the boys always played with their guns together, and the less well-known fact that the high-spirited Bhumipon sometimes playfully pointed a gun at Ananda, who sternly told him not to, has given rise to a far more persuasive theory, which continues to be held by most Westerners. It is that Bhumipon visited the sick Ananda, and while they were playing with the Colt 45, he accidentally fired it. Is that what really happened, Andrew? Well, I think it's the most likely. I've since refined what I believe a little bit. I found some new cables which are included in the story that point out that with the Colt 45, if you remove the magazine that holds all the bullets, there's still one round left in the chamber, so the gun can still be fired. And
it's been a common cause of accidents with this called 45 weapon, and through the decades, people take out the magazine, they think the gun's disarmed, they pull the trigger, and there's one bullet that fires. So I think it's quite possible this is what happened, that Bhumibol took out the magazine, was playing around with the gun, pulled the trigger as a joke, perhaps to wake up his brother or perhaps in play, and he forgot that even though he'd taken out the magazine, there's one round in the chamber, and he fired it and killed his brother accidentally. Wow. นะอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับนี่ผมไม่เคยได้คิดนะเพราะไม่เคยรู้เรื่องปืนเรื่องอะไรมากมายเท่าไหร่อาจารย์อนุโลก็ยกโค้ดมาว่าเนี่ยนะอาจารย์ตอนนั้นอยู่คนเดียวแล้วก็มีข้อสังเกตโดยนักเขียนคนฝรั่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยนะมักจะเล่นปืนด้วยกันสองคนเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยเล่นปืนด้วยกันแล้วก็กษัตริย์ลุงพลนี่จะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งนะเป็นคนขี้เล่นด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็มักจะชอบเอาปืนมายื่นแกล้งยิงใส่พี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็คนส่วนใหญ่ทางตะวันตกนี่ก็เลยคิดว่านี่อาจจะเข้าไปปุ๊บเอาปืนมาเล่นนะปืนเป็นปืนโค้ง45แล้วก็ยิงนะเป็นไปได้ไหมนะอาจารย์แอนดรูก็บอกเป็นไปได้เลยทีเดียวเพราะว่าปืนโค้ง45เนี่ยครับถึงแม้ว่าเอาแมกกาซีนก็คือไอ้ปลอกไก่ใส่กระสุนนะไอ้ตัวใส่กระสุนเนี่ยออกแล้วนี่นะฮะมันจะยังเหลือลูกปืนอยู่ลูกหนึ่งอยู่ในรังเพลิงรังลูกปืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้เลยว่ากษัตริย์เนี่ยอาจจะเข้าไปเล่นพี่ชายที่ไปเรียกไปปลุกพี่ชายที่ป่วยอยู่เนี่ยแล้วก็พยายามจะเล่นเอาปืนปลุกเนี่ยแล้วก็อาจจะเอาแมกกาซีนออกแล้วแต่ว่าไม่ลืมไปว่าข้างในมันยังเหลือลูกปืนอยู่1ลูกแล้วก็แกล้งยิงแล้วก็ยิงจริงๆอ่ะแล้วมันก็เลยเกิดเหตุอย่างที่ว่านะถ้าเป็นจริงก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับอาจารย์เยอะ Thank you. Incredibly, my line is not getting cut today. Yeah, normally I get cut off about 3 or 4 times a week, but not today. Now, the other thing I wanted to say was my first impression, Andrew, when I started to read your article, was that King Bhumibol, his intention. If he had shot Ananda, his intention could not possibly have been deliberate, because he would have gone into Ananda's bedroom at night and shot him then, and not wait until the morning when there were a whole load of people and witnesses around. That was my first impression. But then I read something in your article which made me change my mind, because in your article you said that while Ananda was sleeping, he was guarded by 4 men and the inspector of the watch during the night. That's why Bhumibol would not have gone into Ananda's bedroom to kill him at night. But what I want to ask you is, why wasn't Ananda guarded in the morning? Why did these people leave and leave him totally unguarded in the morning? Well, he was still guarded in the sense that with the 2 pages, or there's usually 1 page outside the door. But it was well after 9, and the king would not have been awake by this time. And I had about that he was ill in bed, and that's why he was still in bed when he was shot. So that's another reason this kind of assassination theory is unlikely, because if an assassin had sneaked into the palace to kill the king, it would have been too late normally. The king was normally awake by 9, but on this day the king was lying in bed with a roll page outside, and so he was still in bed when he was killed. ครับอันนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับก็บอกว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ยตั้งใจฆ่าพี่ชายจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะไม่น่าจะใช่นะอาจารย์นันดูก็อาจารย์เอเมโลก็ตั้งข้อสังเกตเพราะว่าถ้าจะฆ่าก็น่าจะไปตอนกลางคืนเพื่อเข้าไปฆ่านะแต่ว่าพออาจารย์เอเมโลอ่านต่อไปเนี่ยอ่านบทความต่อไปก็เปลี่ยนใจว่านะเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้กลางคืนมันฆ่าไม่ได้หรอกเพราะว่าปกติในเวลากลางคืนเวลานอนนี่จะต้องมีคนเฝ้าอยู่ในห้องนอนเนี่ยนะอยู่ใกล้ๆห้องนอนใน4 คนแล้วก็จะมีการ์ดเดินไปเดินมาตรงนั้นด้วยนะคนฆ่ากลางคืนไม่ได้แน่ๆแต่ว่าพออาจารย์ไม่รู้ก็บอกทำไมตอนเช้ามันไม่ค่อยมีการ์ดล่ะนะถ้าน่าจะมีการ์ดเข้าไปเฝ้ามั่งนะอาจารย์แอนดรูก็บอกว่าแหมเวลาหลัง 9 โมงเช้าแล้วเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นเวลาที่กษัตริย์ควรจะตื่นแล้วทุกคนควรจะตื่นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีการเข้าไปดูแลอะไรแล้วถ้าจะให้คนเข้ามาฆ่ากษัตริย์ในเวลานั้นเนี่ย
มันก็ไม่สมเหตุสมผลอีกนะครับเวลานั้นเพราะมันเลยเวลาตื่นห้องนอนคือไม่ควรจะมีใครอยู่ในห้องนอนแล้วเวลา 9 โมงเนี่ยแต่เนื่องจากกษัตริย์ที่ป่วยก็เลยอยู่บนเตียงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าจะให้มีการฆ่ากษัตริย์เนี่ยนะถ้าจะมีจ้างคนข้างนอกมาฆ่าเนี่ยก็ต้องไปฆ่าเวลาที่นอนซะมากกว่าซึ่งเวลานั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครรู้ว่ากษัตริย์อยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องนอนมันการตายที่เกิดขึ้นในห้องนอนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลว่ามีการจ้างคนเข้าไปฆ่านะครับอาจารย์นะไม่รู้ Okay, thank you. Andrew, what was the conclusion of the post-mortem? Because I think I read in your article or somewhere else that of the 20 doctors, 16 of them concluded that it was regicide. Is that right? Yeah, that's right. They were only given 3 choices: regicide, accident, which meant self-inflicted accident by King Anad, and suicide. So the one choice, which is the likely explanation, which is an accident but caused by Pumipon, was not included. So 16 of them chose regicide. That really just means the king was shot by somebody else. In the end, it probably wasn't regicide in the sense that it wasn't deliberate murder. But because the doctors were given only 3 choices, this skewed their findings. And this then was used by pretty Piangdin's enemies to smear him by saying there'd been an assassination and it was a plot. ครับพี่น้องครับก็อันนี้เป็นเรื่องก็มีการโพสต์มาทำก็เป็นการมาตัดสินคดีในตอนที่สุดนะครับเป็นการให้มีคนมาวินิจฉัยนะครับก็มีคนเข้ามาเนี่ยเข้าใจว่า16 คนนะผมจำไม่ผิดมันมีให้ตัวเลือกให้เลือก3 อันคือว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นการที่เป็นการฆ่าตัวตายนะเรจิไซเป็นของกษัตริย์เนี่ยหรือว่าแต่ว่ามันอีกคนนึงก็บอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุโดยที่กษัตริย์รุ่นพลเป็นคนทำแต่อันเนี้ยไม่ได้ใส่เข้าไปในนั้นนะฮะเพราะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่ามีการสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาให้เหมือนกับว่ามีคนพยายามเข้าไปฆ่านะครับอันนี้ลองศึกษาเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับผมจะลองศึกษาเพิ่มเติมแล้วจะลองเอามาอธิบายเพิ่มเติมให้พี่น้องได้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้พูดกันสั้นๆนะครับโอเคอาจารย์ไม่ได้all right, thank you. Now I've only got one more question and then we're going to conclude. Okay. Now, Andrew, you said in your article the 3 men executed for Ananda's murder have never been formally pardoned. Did you use the word murder in your article? I can't remember. Okay, yes, I did because that was the reason they were executed. It was they were convicted versus murder. So I don't think it's murder, but that was why they were executed. Okay, I understand perfectly. Well, the 3 men executed for Ananda's death or murder have never, if you're talking about the verdict, have never formally been pardoned. My question is it time to pardon the 3 men who were executed for falsely for Anada Mahidol's death? Is it time to pardon them? I think it clearly is. I mean, even the palace has acknowledged, reading between the lines, that they had nothing to do with it. Pumipon said in the Revolutionary King that Piangdin had nothing to do with it. So nobody thinks these 3 men were guilty now. Everybody knows it was a shit trial. And, obviously it wouldn't repair the loss that his family has suffered, but I think it would be a nice gesture and a correct thing to do to formally pardon them. But, of course, because, people in authority in Thailand don't want to raise this whole case again, they'd rather just leave it, it's very unlikely they will be formally pardoned. ครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันคือ3 คนเนี่ยนะไม่เคยได้รับการอภัยโทษก็คือการเขาเรียกว่าไงปลดโทษอภัยโทษนะให้พ้นโทษนะคือถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วถูกประหารชีวิตไปแล้วเนี่ยแต่ว่าที่จริงเลยถ้าสมมติรู้ว่าเขาไม่ผิดจริงๆมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยนะถ้ามันคงจะเป็นการดีถ้าจะมีการยกโทษอย่างเช่นทางเกี่ยวกับอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยทางวันก็เริ่มมีการจะออกมาพูดนะให้เป็นเจสเชอร์พอสมควรว่าอาจารย์ปรีดีเนี่ยไม่ได้ทำนะไม่มีส่วนร่วมตรงนั้นนะอะไรเงี้ย
แต่ก็ทั้งสองท่านก็พูดเห็นตรงกันว่ามันน่าจะเป็นเรื่องดีนะถ้าเกิดว่าจะให้มีการกระบวนการเพื่อจะให้คน3 คนเนี่ยได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการว่าไม่ได้ทำความผิดตรงนั้นนะถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าก็คงเป็นเรื่องดีมากๆแต่ว่าอาจารย์แอนดรูว์คิดว่าคงจะเป็นเรื่องยากหน่อยในสังคมไทยคงไม่มีใครกล้าที่จะยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับอาจารย์ไม่รู้Alright, well, that's really all I wanted to ask. There were some other things that I wanted to talk about, some of the other theories which were not included in the article, but I think, Andrew, you probably rejected them because they were a bit far-fetched. For example, the theory that King Ananda had a bullet hole in his hand, which suggested that he woke up and tried to defend himself. Did you read about that one? I'm not aware of that one, so I'm not saying there's nothing to it, but it's not something I'm aware of. But you did mention that there were no holes in the mosquito net surrounding Ananda's bed, so the killer obviously lifted the mosquito net. So it seems actually it was inside. He came in and was standing at the head of the bed, which also makes it very unlikely they were able to rush out before anybody saw them. So. Yeah. It's not what you'd expect from an assassin, but it is what you might expect from a brother who's playing around. Yeah. Doctor? Okay, yes, thank you. ก็มันมี2 อันที่อาจารย์เอมิโลพยายามจะอยากจะยกมาพูดนะในตอนท้ายเนี่ยอันดับแรกคือทฤษฎีที่มีการพูดกันว่ากษัตริย์อนันทมหิดลเนี่ยมันมีปืนใส่อยู่ในมือนะเป็นการพยายามในการที่จะป้องกันตัวเองก็รายละเอียดก็ยังไม่ค่อยชัดนะผมฟังก็ยังไม่เข้าใจชัดเจนเดี๋ยวจะคลาริฟายหน่อยแล้วกันนะอันที่2คือว่านี่น่าสนใจคือมันไม่มีรูในมุ้งนะครับก็แปลว่าคนตอนที่ยิงนะมีการยกมุ้งขึ้นแล้วก็เอาปืนไปจ่อยิงเนี่ยซึ่งลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นคนข้างนอกมันคงไม่มีเวลามันยกแล้วก็ให้คนรู้สึกตัวแล้วก็ยิงกำลังมันคงจะยิงจากข้างนอกมุ้งแต่ว่าในมุ้งไม่มีรูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจอาจารย์Emilio, can you clarify the first part? I wasn't quite sure. There was I read an article in a Spanish newspaper that said that Anada Mahidol had a bullet hole in his hand. So he obviously according to the article, he must have he saw his killer and he tried to shield himself by lifting his hand, and the bullet went through his hand. But that was not included in Andrew's article. I see. อันนี้อาจารย์Emilioนี่ก็ทำการวิจัยมาดีนะไปอ่านในบทความในของสเปนนะครับเขาบอกว่ามันมีทฤษฎีหนึ่งว่ากษัตริย์อนันต์เนี่ยได้มีความพยายามในการป้องกันตัวเองเพราะว่ามันมีรูกระสุนปืนในมือของพระองค์นะครับก็เป็นลักษณะว่าอาจจะเห็นว่ามีคนที่เข้ามาทำร้ายปุ๊บก็เอายกมือขึ้นมาป้องตัวเองก่อนที่จะโดนยิงแต่ว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ในบทความของอาจารย์แอนดรูว์นะครับอาจารย์Emilio, อาจารย์แอนดรูว์ Alright, well I think we should conclude. Each of us come to some sort of conclusion to round off the lecture. Me first, I think that I agree with Andrew. I think that it's unlikely that the case will be reopened in public. But I think it's important that the king comes clean. I think it's important that he confesses and that he gives us the information and that he doesn't take the secret to his grave like his mother did. I think it's important for him, for reasons of karma and for reasons of political stability in Thailand. I think Thai people have paid a high price for what happened in 1946, and Phumipon has too, in a way. And I think that Article 112 of Lèse Majesty law should be scrapped, and people should be allowed to speak freely on this issue. I don't see why a nation should be held back because of what happened that day. Doctor, what's your opinion? What's your conclusion? I think I definitely agree with you, especially when it comes to karma law. I think, whether he did it or not, he was the only person who knows that. But I guess it is a predicament
if I were in Bhumipon's position, I would be really unable to smile just like he is. Isn't it a predicament? You want to come out clean, and before you die, you want to at least confess. But I guess when I think if he's feeling guilty, he has been feeling guilty. So I don't really expect much. But for karma law, at least pardon those 3 guys. And I think it is highly likely that this case would be buried as long as King Bhumipol is still alive. But in the future, as a Buddhist would say, that no secret will be kept secret forever. So it's going to come out, and I guess one day we're going to get to know the truth, about all this. And I guess evidence that is hidden, that's buried elsewhere, somewhere on earth, on the face of this earth, will come out. But whether it is because of the movement by, people like you guys, or a Human Rights Commission, or it would be something that comes up after something that's happening in Thailand, that some people would come out against the royal family due to, political conflicts or whatever that's, develops to the final end where the monarchy cannot sustain itself or cannot remain in its power. So, that's I don't really have any specific conclusion about what is going to happen, but it would be nice actually, for a person before his death to really at least say something, do something, but it's highly unlikely because, a person of that reputation, of that high position, especially in his perception, would be able to admit to anything. So, I would love to hear from Andrew then. Sure. I think the point you made was very, very relevant. When the current king dies, we're going to hear a lot more about this story, because there will be evidence that's been buried while he's alive that people will feel more free to share afterwards. I think the king is also conscious that when he dies, this will be in his obituaries, this will be in stories written about him. So he's never been able to shape this part of his reign. So, like Dr. Piangdin, I don't expect the king to say what happened now. I think he'll take it to his grave. But I think we can still work out what happened as more evidence emerges following his death. I think people will become pretty clear. And really, it's a tragic story. That's why I titled my article "The Tragedy of King Bhumipol." He made a terrible mistake, an accident, haunted him and left him broken. But then over the years that followed, he made some more morally questionable choices to cover up the lies, and it took bigger lies, and the whole of Thailand suffered. So, from a mistake at the start, we saw terrible consequences for Thailand. That's the reason I think we need to find the truth about what happened, is to see if we can put some of this right. Please let me translate this. อาจารย์ Emilio ก็พูดนะฮะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่จริงในกษัตริย์ภูมิพลก็ควรจะให้ตัวเองคลีนพยายามจะเอาถือเป็นกฎแห่งกรรมนะไหนที่ดีที่ควรจะทำก็ทำซะอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราก็มองเห็นตรงกันเลยว่าก็คงจะยากก็จะให้เขาออกมาพูดเรื่องมันทำอะไรเนี่ยอาจารย์ในโลกก็บอก112ในจริงก็มันควรจะปล่อยให้คนก็ได้พูดมั่งได้รู้ความจริงได้พูดความจริงได้อะไรกันบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็คงจะยากอาจารย์แอนดรูก็เห็นด้วยกับที่ผมพูดว่าก็คงจะยากที่ให้เขามาตรงนี้เราก็สรุปกันว่าเดี๋ยวก็อาจารย์แอนดรูก็พูดสรุปว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าเศร้าตรงที่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับกับคน2คนเนี่ยก็ฆ่าคนรักตายโดยที่ไม่สามารถจะเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งนี้การพยายามจะตัดเปลี่ยนจะแก้ปัญหาจะกลบเกลื่อนด้วยการทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรเนี่ยมันจะเป็นการประหารชีวิตคนบริสุทธิ์ด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่มันน่าเศร้ายิ่งกว่านะครับเป็นทางศีลธรรมแล้วก็เป็นเรื่องไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะแล้วก็แต่ว่าเนี่ยที่น่าเศร้าอีกก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่
มันมีผลกระทบต่อประเทศชาติประเทศไทยนะเพราะว่าถ้าดูจากประวัติศาสตร์ที่เราเล่ามาวันนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น1 ครั้งในอดีตเนี่ยมันส่งผลมาถึงปัจจุบันมันส่งผลมาถึงเรื่องของกฎหมายหมิ่นต่างๆที่ห้ามคนพูดความจริงต่างๆในสังคมไทยนะครับก็เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่คงต้องตัดสินใจดูกันต่อนะครับคิดว่าอย่างน้อยควรจะให้ข้อมูลอาจารย์แอนดรูก็สรุปว่าอย่างน้อยเนี่ยนะความข้อมูลความจริงเนี่ยก็ควรจะออกมาสู่สังคมและประเด็นนี้ก็ควรจะเป็นประเด็นที่เราได้ถกเถียงกันแล้วก็ศึกษาค้นคว้ากันต่อไปนะครับคิดว่านี่ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับสำหรับสังคมไทยนี่ผมฝากส่วนตัวว่ากรณีอย่างนี้ถ้าเราจะรื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ยถ้ากษัตริย์ภูมิพลไม่ได้ทำจริงๆมันก็เป็นการทำให้ก่อนที่กษัตริย์จะสิ้นราชวงศ์สิ้นราชการเนี่ยก็อาจจะได้เป็นอะไรที่ดีๆออกมาแต่ว่าอันนี้ก็ยากนะพูดถึงถ้ามันผลมันทางตรงกันข้ามนี่ก็คงไม่ใครอยากให้เกิดขึ้นก็แต่ว่ามันยังไงผมคิดว่ามันคงหยุดกระแสไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าสวรรคตไปเมื่อใดแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าคงจะต้องมันก็เรื่องเหล่านี้มันคงจะผุดขึ้นมานะครับธรรมดาที่ความลับมันมีในโลกนะครับอาจารย์ไม่รู้อาจารย์sorry I need to okay my script alright อาจารย์ไม่รู้อาจารย์แอนดรูขอบคุณมากๆครับอาจารย์แอนดรู thank you so much for being our guest today and we do hope that you would come back to this university I guess you've heard a little bit about the university right Yes, I have. I'd be happy to come back. So just let me know. And thank you very much for having me today. Oh, thank you so much. Yes, we will keep in touch off the line, and maybe in the future you come up with certain topics, especially about the monarchy. I think that would be of interest, especially the follow-up to this issues about surrounding the regicide or the murder or whatever of King Anada Mahidol. Actually, we've got a program on the 16th of April, which is part of the Forward with Thailand series, called Post Pumipon Thailand, in which we're going to look at the different scenarios depending on who becomes the next Rama. Well, you'd be perfect for that, Andrew, because you could tell us. You could tell us your theories about what will happen if, or what will happen if. It's in a way, it's talking about the succession. What do you think? Yeah, I'd be happy to. So let's discuss it. There's a lot of people that could be good on that topic, but certainly I'd be happy to discuss it. It's really one of the biggest issues that we're facing. And wonderful subject. So I'd be delighted to come back. Thank you, Andrew. Wonderful. That's cool. Totally cool. Yes. Ajahn Emilio, thank you so much for the wonderful questions. And you have done a lot of research, as far as I can see. I really appreciate that effort and time. Well, it's Andrew who's done all the research. I've just read his article, really. Well, thank you both. Really, this is wonderful. And on behalf of Thais out there who might be little informed about the issues, and would love to know more about them. So we are really, really thankful, and we hope to see you back here, Andrew, on the 16th of April. And Ajahn Emilio, as always, thank you so much. Yeah, I'll be back on Monday, okay, on the 26th of March, because we're going to talk about Per Thai and the red shirts, okay? We're going to talk about promises that Per Thai made before the election, the red shirts, blah, blah, blah. We're going to talk about that issue. Okay? That will be interesting too. Next Monday, วันอาทิตย์หน้านะครับพี่น้องวันจันทร์หน้านะครับเราจะพูดเรื่องเพื่อไทยแล้วก็คนแสดงอันนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่มุมมองของคนข้างนอกจะทำให้เราเนี่ยตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็เกิดข้อคิดอะไรมากมายก็พบกันวันอาทิตย์หน้าวันนี้วันนี้อาจารย์แอนดรูอาจารย์แอมิลิโอแล้วก็ผมนะครับขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน We see you again next time สวัสดีครับ Thank you สวัสดีครับ